DC li kapam quarantine center eina Facebook li, WhatsApp li, chida complain sāhaiakha mipā chili va. Ngasang samning ko khuishok haore. Om khuishok la haore. Facebook ngasotnaobing, WhatsApp ngasotnaobingna kasā kasā tiri johara miranu. Ishi sangsa ko mamizāramre. Shokhaina chonthang. Shokhaine. Shakshaka mamizāramre. Mangmirarluimare. Hāngmida khalei pāli mahāngla Facebook li, WhatsApp ngasotnaobingli hāngthuikahai chieina. Ara va thuikahai pā chiva, chi mamashungmane. Chieina mipā chili va Facebook na thakhaore. WhatsApp na yokhaore. Chiva chi kha serious sāda khuimi sāngaiye. Ithum khipākhawui vang aman milaga ithum ngayā mapila zatda khalei maningmako. Mi kansā jaoda, ajawui rai hiva mi kansā kajiwui. Kala mi kakanili khokkha kasāda kasai, akhana akhali katom khangarokda kasai jaoda chi hāngkhangai ko nathumli phap tāngasakngaiye. Chieina khavāt leilala, khavātla maleisāmara da shitsange. Ithumwui sākashap chi hilākmei. Hili lāngdala masāramre. Kangda da hikathā center tharāda phangā tharāda tharuk shoda khalei. Kapai maningmana, chotda khalei ya. Katong hi round zatda khalei. Kapai maningmana ara South Park la ithum TKS jiakha katonga cover sāye. Himang majimne. South la pai, Phungyar la pai, Kamjong la pai, ithum katonga kuida lei yang. Ta khipāshiwui complain la maleimane. So far arui ashungda chonthang chili rāngda Facebook li WhatsApp li khangdala khangyaola mathei papamne. Kha kachikathāna phap makatā leisālala chiva chi. Chithāsei hili hāngmisei chi chi hāngngaiye. Kakhaneli, khipākhananga hili hāngda khalei, hi nodal officer pāna hi ko, ain chi hi ko, security bingna, volunteers bingna hi ko chi chi kahāng nganāmilo. Ain makaipaimane. Ya? Ithumwui particularly pamda khalei, leikashing sonao akha khanili, achonthang additional SP na changchangda FIR lodge sāhaire. Khiwuivang khala jiakhava, protocol kailaga, fencing makānshoklaga, ayarli shokhai vang eina tukhuihaoda, after 20 days quarantine kuphailaga, lock up li papamluihaore. Hikathā leihaira ko, kashengko kakapik maningko yo, shenglāk eina kahāngko leihaire, Pettigrew College wui quarantine center li kapamnao. Ya? Chieina, chotli jiakha chotkhamei pā chila maphāsei chang. Thāda, ara atam sāngkhala machimare, khangkhuilāksei, ithum ya. Chiva chila saklāk eina hāngngaiye, khanaoli. Ithum quarantine center li pammeida, nathum katonga hi hāngshapla, i makazāmana da hāngshapla. Na akha chi machilngai da hāngshapla. Achonthang positive shokhaibing chi, ala makazāmana, machilākmana da, ithum free sālāk eina pakshi raoli, phazā kumde, athum ya, ungsālaga. Kha result kashok chitharan positive kajiliva, aja shok sālāk haoda ya. Kathāda ili kazā sāhao. Then a positive sāhaira chieina, athang pakshi raoli ithumna ngasopamme. Screening kasā chi awui khanuk changli ini sāchurlaga zange, ilila rākhuihaolo. Saklāk kajide, medical team chotlākda lei, teolākda lei. Ukhrul va yang, kala Manipur la, mi chungna hithāda test hi masākhala kachungkhala leipapamda lei. Ichi sākhala thāna maintain masākha saklāk kajide. Ajawui kazāt hiva, ana marāla nana vākakhuino. Man kakhuino, man khamrono. Ichichāwui phasāwui eina kashok maningno, chivāna, ichichākhala nana care khuire. Angathor Higher Secondary School li pamngasābing result samphangli positive phangā samphangluire, Mumbai wui einane. Ya? Athumbing chi Imphal phungtāhaire. Hāngkhamashit maningko, nathumli fact chi kahāngko, hāngkhanganao maningko. Achama Patkai PC wui eina, ngarānao akha room number omen akha chiva chi positive shokhao chi chi, nathum hi ningli kathāda phaninglu do. Protocol maintain masākha saklāk kajine. Ukhrul Bazarli ayi sānao, sānao, sonao, mi khani shadili zatsākha vāngapitda khalei de. Thingaine, volunteers bingna, police bingna. Ya? Social distance maintain sālo, maintain sālo, vao zat maman, dukan kashokli khari rānlaga, nathumli zatkhuikhami phāye. Dukanli vao kharoi kachot, kayākha chotda leimara nathum mathei. Dukanbingna khari rānlaga distance maintain sāngasaklaga, mathang mathang, arungli lam mazangngasakla, ot ram ro thingrokda lei de. Khikhala da mi mathei ngarokthu chieina, chotlāk eina ithumla, ayarli ringda khalei, khari ringda khaleibingla, paida ringda khalei maningko, chotlāk eina ringda leiko. Nathumla khangakmilaga maintain sāmilo. Akhali kali kathā akhali kachai sālala, protocol chi ngākahaiakhava, akha chimang mare. Katang eina hithāhaiakhava, kachungkha iromba khanganāthaore. Iromba manāthailaga, ngari naisangkahai shupshoksa chi, kachiwui masāmipaimano. Chieina, hipaiya saklāk eina khuingasakngaiko nathumlila. Yang ichichākhala da ngākmilo. Thāda mai pamlumlo, mapamlumlo, ithum khi hāngra. Kaikhaliva group group eina pamlaga, laa sārumlaga, guitar khonglaga, love song sālaga, thāda pamda lei, ithumna khi hāngra, nathum chila ithum zangpaithura. Kha, kala shida, akhama, akhali test result shok chili positive da shoksālala. Ya, iya, iwui room makazang da phone ne, 6 week pamne, iya, awuili yaothuipai, ili rāva, mipā chili kapthathaore. Bichar masāluimana, kachangkhatne. Chungna haina ithum maphungra kachang thura ko, mi thing manga tharuk ungzang ungda khaleiya. Awui, katonga importance sā ko. Laga chithākha shimkhurna, o china, china, khawui reverend da, kachungkha ithumli pressure rāluira. Chieina ichichā khalattana ngaklaga ithum yuikhuisa, kajiva hi, nathumli saklāk eina hāngngai.